Leikashi avāngarā saikorali UTBC Youth na Mother's Day wui salam midalei. Aja nathumwui naongarābingna ava akhawui mirin, ava akhawui seihā kasā, ava akhawui chara aman kayākha sakkhalei kaji video hina chitheimidalei. Langmeida, okathui hili thotkha ava rākasā, na kachikathā ava ngasālikhala kaji machukkhui khavaila UTBC Youth na video hi semkashokna. Video hi khayang kachivali Varivara sokhami ngasāranu, kala avāngarā saikorali okkapai mirinla samphangranu. Ya, kasāngda ishāva ya rāngarai, tei tong sing no su. Inao, shokhaila bag chi kachi. Sāna ava, ili pick sāshon majilo jero, arui ila class 12 te, ngasotnaobingli vaishide. Ya. Avawui leikashi kakahao. Inao, na khalei hina nashāva iwui ringkaphā dei. Okathuili iwui vangva nana anaola anao, avāvala avāva, iwui chihānkhavaiva namang ko inao. Ava, aja hi 12 pass sāhaiakha iva Shillong shoktungra ko, Ukhrulli matamthāmara ko, hāngkahai ko ava. Okathuili khipāshi ava avāna naongarāli khamathā kakashung college li matamngasakngai leira. Kha yanglu iniwui mirinva. Navāla malei, ina hanting hanrā nao yorlaga chotlāk eina ngarinmidalei. Ya, inao, ta sākapai sāsei, ning mateoleiyo. Ama ngairkho, as aja chothaira ve. Cha sāmilu jo, ama. Tara kasā chili zangleiya, nana phone na sākhuihaolu, yarui busy sānadalei. As, ishāmala Facebook mang ve. Arui chi zatnai, ishāvāna chaplaga seihā sāminiya, ning sāzi kahaina ve. Kathāla ringphai jo, Shillong kāhaoda, maningla, enjoy kasā maningla ya. Mai. Vainava, nanao iwui vangla seihā sāmilu. Zatfuke. Ya, inao kathā leikhala ya. Hello, ava. Kathāda lei? Na ringphāda leila? Ringphāda lei, ava. Kha na class mathāda kāda leila? Mei, arui cham classroom li pamda lei, ojā kārāda leiya. Ei, cho mathāda tamlu cho. Avana seihā sāmichingda lei kho. Seihā sāmingarokchingsa ava. Tanghaoke. Bye. Oh, Tongpha! Oh, Tongpha! Oh, rāhaira, ishi rāhaira. Yo, rāhaira, rāhaira. Bye. Cham, cham. Rāhaira, rāhaira. Ma, as khamei rāhaira, gari traffic la khamei. Da Tongpha, nani niva shimot la tarākha mathuisang kahai thai ve. Mirin hiya, nathum vānglāka ve. Nani ot la tarākha mathuisang kahai sai. Aya, Tongpha. Khi kaunai sākra sai. Losang kapai, losang khi, lak lak losang khi niya. Chila ke cho. Ila di, mirin ni kathok thuilāk ki chi. Mirin di la sai ni kathok thui ki. Ngai sālo ne. Ngai ve. Nang na, chon tham. Ui, khamang thāda malipai shine. Maya. Oh. Cho, ningshi, cho, ningshi, church la zangnaosa yo. Avāna vāka thāli khala yang. Ina phone masākha masārarlākma. Ava. Oh, pheisā chi sangmihaira, na masamphangranglā, mavākhuiranglā. Arui langzālai pamlei yo. Asham in sāra sākahai haolo. Nava, nanao leila? Ja, nao call sānglei lei wo. Ta pheisā vātmei kahai ka? Ai, pheisāva jiva meira haira. Na chi kayang lo. Thotkhamang hili kakashunga va mangsāmi khararchang. Ya, inao Yursem. Ya, inao. Azon thuilu, arui seohaosei. Panao, ina ungrāda lei chila. Mei, Azon, ringphālāk eina ungrāda lei, nala ning mateolu, nawui kazātla railāk haora chu. Ya, inaoli leikashi, inaoli theikhangai. Ya, inaova, sifalāk eina zatda leira. I kazā itang langla mapheimithuda. Sotnaobingli kahaolaga zatda leira. Azon, na khuiwui eina zatda phaning jikhala? Ala ringphālāk eina ungrāda lei, kala nala railāk haora chu. Apanao, ina rai sālala, inaoli nana mathāda yangsangmi sālu. Azon, na khuiwui eina zatda ningteo jikhala? Nawui kazātla railāk haora. Varivarali seihā sāmansei, chu Azon, ngasāmkhaolu. akhama marāluiki thāda khi lei. Ira, nishāva okathui eina kānthuihaira kho. Oh, ishāvali kathā hi. Oh, khi khamathāmei, phaore, phaore, phaore. Ya chi ishāvali kathāwui shikle yang. Ira, angya, nishāva okathuiwui eina kānthuikahaina. Ya, ava. Ya. Ava. Ava, i nali leishi. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome aboard AirAsia, winner of World's Best Low Cost Airline, awarded by Skytrax for 10-day running. This is flight IFI783, Guwahati to Imphal. The commander of this flight is Captain Anish Tyagi, assisted by First Officer. Ishāvāna hāngthi kahai, kachili kha mamalaipai, inao khalum phaningchinglu, nava iwui seihā kasā. Thangkachida phaningchinga, masikhonwui alung chili, ishāvāwui. Ava, khi thuikhala mahāngrokla. Aja ini pākhaoshila. Nanao iwui khayon kachungkha khalei vangna ngathum thuihaila. Ngachak yangkahai okathuili, imang hili kathāda okthuilo jikla ava. Nawui khanaowa tui hāngmilu nanao ili. Nawui nimshimri kahai akhon kashak masamphangluimara ava. Ava, nawui sheba ngahuiri kahai chānhan seihā sāki ina phaningchingra. Ava, okthot kakhaneli nali ava da hongailuishita. Ava, i nali leishiya. Masikhonwui alung chili, ishāvāwui leikashi khon. Ina shāda phaning sāchingra. Ishāvā.